is comfortabel. Nee, ja. Ja, aan die kant. Ja. Zonnetje schijnt. Heerlijk. Valt dan mee. Oh. Oh my god. Wat is deze? Oh my god. Ik ga hier in de hoek blijven zitten. Oh. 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 Oh my god. What the fuck? Ooh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dat was leuk. Oh, oh. Wel een serieus pijnlijk ding, maar... Oh. Oh.